Kuki Lalhoulup Shingna Bishnupur District Manung Chanalaiba Phogokchau Ikhaida Kayara Khana Landarakibadu drone Sijinaduna Ningtina survey Torba Matunda Chathabagi Haiba Chapchana Kangbangamle Maitei Singna Kundaba Kulamo Oliba Phogokchau Ikhaida Kuki Lalhoulup Shingna drone Sijinaduna Ningtina survey Torba Matung Lan Changbani Haibasi Makoina Sijinaba drone Nama Hokiba Tang Nipanda Kunja Singna Fangbadagi Kangbangam Kibane Drone the Yorumba footage adugi matungina survey do hokiba me thagi tang kunipan ki nungthil pung ahum taba adu aidagi chathaba hokibani drone gi footage adu da yauba latitude amadi longitude ki matungina mafam adu phogokchau ikhai chapchana tai drone adu phogokchau ikhai maningda kuki singna khundaba kangwai maning ching amasung ke kotlian khul maikai dagi kuki lalhoulup shingna thadorpo oigani Video amasung photo animak yauba drone gi footage aduda combat dress mapung fana setpa afaba makhal gi khulai matik chana paiba Kuki Lalhoulup Shinggi photo kayamarum yarongki maduda sniper rifle SLR amadi atai makhal gi nomai kaya paiba Lalhoulup Shing mayek sengna uba fangi loinana Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF drone squad haina thaba identity card yanba mioi kharasu yauri mioi sing adugi marakta haupu vaipai S Bungjang Village Haina Maming Matha Yauba identity card yanba mioi amasu yawi Kuki Lalhoulup Shingna chathaba attackta ITLF na mateng pangsinbagi mami amasu yamna chawna tai Phogokchau ikhai gi akoibada leibasing kopna survey chathaduna maitei singgi position yengthoi haibasu drone gi footage adudagi khangbangame yumlak amadi labuki area singda drone adu altitude yamna nemna pairektuna kadaida kari leiri haina yengsinbak manbagi mawongsu ui Footage aduda Phogokchau ikhai awang lekai gi yum khara haukiba me thagi tang kunmari amasung kuntareta khulai paiba Kuki Lalhoulup Shingna mai thakibagi khudam changdam kaya amasu yauri loinana kangwai maningi chingsang na pomda leiba kuki furup na khundaba ke kotlian khul oigani haina chingnaba mafam amagi video footage su thengnei chinga tainabada leiba maitei khul singda Kuki Lalhoulup na landarakhiba sing adu drone Sijinaraga chatharakhiba ngaktara haibasi achoubo hangama oiri